Sila. Sila. Oo. Lá. Kaidano. Yay! Ay ba? Liza Yam fuzzy cha liền xích đi ngồi làng thổi bim lấy thấu đấy ta hả bỏ auntie mommy sana thank you ayo gamla baby đã pergi thank you sila nah ada tamu sana dulu bỏ ma taghre 합질러 콜라 합질러 꼭 합질러 합질러 빨래들이 먹고 몸이 원하네 마 합질러 짠치모 짠치모 얘 빨리 시작할 도로 합질러 야 들어봐 चले के टूर बन गया होगा या ला दो सिला Sienge main tum tienge dana không có lục cái lệ ơi 1 2 3 yeah hầu 들어봐 난 타봐 hầu 들어봐
ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯁꯤ ꯀꯧꯏ ꯐꯤꯁꯨ ꯁꯨꯖꯒꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯖꯒꯦ ꯋꯥꯏꯁꯨ ꯇꯩꯖꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯍꯦ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯍꯦ ꯍꯟꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯦꯟꯄꯣꯛ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯄꯄꯥꯅꯅꯦ ꯐꯥꯔꯒꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯏꯒꯁꯦ ꯅꯥꯟꯅ ꯇꯩꯔꯤꯁꯦ ꯏꯕꯦꯟꯄꯣꯛ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯅꯕꯅ ꯅꯝꯃꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯀꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ Oh, so city, I love when you mix daddy. Don't stop. Oh, so ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯤ don't stop. ꯃꯄꯥ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ ꯍꯣꯏ ꯑꯦ ꯍꯣꯏ 이게 다